perak ve prenet ur kilomet, perak ve roet kan euro wid ar redadek, ba wid lakadariez da vevan ie, da zechel. An dud ar o fichans diom, orei kan euro pe mur da redadek, ben ar fin ero fichans diom da implijout moad an arhanse, tu ar bedom o bar force petra, eba just. Da drugarez d'ar stikour digas e gant ar redadek, eus bero e lans da draou a da goudegez, hag ar an ol vrezon e gerin o bero mal an ezo c'hoaz e reion deiz. Piv neus ket kleet konto deus ar redadek e dovil eiz oa bet ganet gant ar pal brudant miez a rastelat o bern aran e witi. A sezo koz bet gwelet bep eil bla o bern tut o raloupat war enchou breiz, nonz a de. Met da betan e servijat kemen gwenek digaset gante, setu pez vo gwelet justu, ba 30 minut breiz. Katalin te zo bet e mesk ar regentan eus ijinet ar redadek amant da breiz. Dost hag eus zonj pez se palio poa lakaet e penkentan vit pez a zel deus an arhan. Ben fin kroget e oa evit klas 40 diwan penkentan. Da houde, on eus sonjet e vefe ket fall e ue plantan arhan e mez deus ar skol. Peogwir an ad e oa e vanket trao evit ar brezonek, d'ar voudou neve, roidigez, e mez deus ar skol e oa hem da gaout tamm skoazel, tamm ar arhan. Ba l'amour e oa ken pouezus diwan, on eus dibabet justus e vo anter deus an arhan a vo roet da ziwan. Me c'hwi kevredigez ar redadek peus se reolennoù peus laket in pleustr e wit choaz ar raktresouze. A pez pouezusan evidom e oa non pas meska gant an aozadur diom. Neuze strolad ar refur zo bet krouet justu. Da la rede tut distak deus ar gevredigez hag a vefe penaos emskiant deus an ezon mou. Ur strolad a zo etre 16 a 90. An dud a chom daou pe dri vla hag a cheñch ivez vit non pas bezan gant ar memeuzre a taou. Peus se reolennoù peus roet da refur ben a fin reolennoù a fet liesortet ar raktresou. Dost hag peus roet urjoù reolennoù dal mate. Mais o jonjal bar sa penanz breiz ar pem departament, petamant kat tud raktresou par deus par breizual breizal, dost hag peus resisat an treo an tachenouze. Non, var an tachenouze non eus ket. Leus ket non eus an eo diop a frank deus a vit prizian davat penonz e oa kaset ar raktresou-se. Memeustra a geo bon. Da la rede ar ledan an posub, evit tizout ar mu an posub a dut. A pez a gondive eo rein skoueren da dudal, da skouer o skoazel ur vagouri, bon ba marteze ar bla da heul e vo ur vagourial an oneral, enfin zo Rheinland ur raktres fetis rezis hag e fedus. Pegemen a vez rastelet boplat an pedam gant ar redadek, a pegemen vez roet da bep raktres. Tampedam ba da vla eo kan 300 000 euro, nehe an anter a zo roet da ziwan, hag an anteral zo ranet etre meur ar raktres. Pez ve muzuliet eo ar youl a zo gar skipay, hag a gwez de gaz ar raktres da ben davat, emren, hag a e vefe laket an arvar ma vefe ket deus ar redadek, ben fin raktresou a vefe kaset a drug ar redadek, a vefe ket kaset ep ar redadek. Ma meustra peus ket la redim, me loden deus an arran ave miret evit ar redadek. An adez eus hem gaout arran evit aozan a kas ar redadek da ben. Vit ar rienti, vit assurentez, vit bon, an aozan. Pebla ve miret tampedam etre pem varnugen dregant deus an arran bet da stumet evit an aozan. A pal a heg an ar zo solutad a mon endro a michirela die ar redadek. Ah ya zo
Soluta da redadek a micherelat zo un emvre, un tamm. Me gav m'avait fait... Evit a c'hwer redadek diwean a zo bet chikouret etre pem a nor raktrez bep tro. A brao egout just war peus o mod ebe ingalet an arran. O bern raktresoù zo bet a chikouret o bern traoù disanvalier. Met ar muant de se a dena deus teknologiou newe a mediaioù. Evit an departamentchou ha maout gant pen ar bet a pez ne ket souezus blanc me ar c'hwign l'er ma vekaet ar muant a gomzerien. Souezusor e gwelet ar bourg o vont gant ar mourbi en hat. Un an deus ar sammadou brasan zo bet postet ba radio an naonat. Dom de velet bremañ just war penonz eve implijet an arranze. En rolet-vous varroas? Marianne kajit dovlaso a bet lancet radio naonet amañ bas an Ervland. Pegen talvoudus e ar benvek just war wit brezhonegerien a brezhonegerezet avro. Damzonj dreistol el liger atlantel e oa pouezus kaout ur media ol vrezonek evit an naonedis hag tud deus ar vro, tud al liger atlantel ket an naonedis epken. Peguer deus pez moa klevet, tud bro naonet an emzante un tammik laket e kichen, a goste gant ar mediaioù. A dreistol marteze evit ar vugale ie, klevout brezhonek en ti gant ar radio damzonj zeoa un elfen talvoudus evit ben ar fin lakad ar brezhonek eno pue. Melen tezo kenurzieur amañ wid radio kerne naonet. Ya. Ya. N'an lardin penonz ur bet jikouret gant ar redadek. E daouvil triver a zo on eus bet ar chikour gant ar redadek, ar chikour 300 000 €. Ep an arranze vije bet posup lançan ar radio. Kompliket mat vije bet. Pigur ben fin daou an zavi nem gavout a ze krouiñ ar radio ol vrezonek en naonet. Bon, redek kendreri an dut, kendreri an dut par welon ba ze saf poen ar rantaouer yenzo a ze an argant publik a wechou ezamad, a wechou nakemat. Yal radou on eus bet, gant tikern an aed, gant an departament, gant ar an vroie, me yal radou bihan. Ok, perdra da bea penaos frejou mon endro da ou bost labour hag an argant da bosti a ze vit sevel a radio. N'an penonz evo wet en amzer de zon pa nevo ket kin deus ar an ar redadek. E ben fin pezo da c'houd a ze on ma rantaouet ie gant ar stad, vel an ol radioioù kevredigechel, bezo ar pezo an vel an FSR, Fonds de soutien à l'expression radiophonique, a ro ar gant an ol radioioù, hag ar blavechou kenta a ze non o ket argur, pegur e renkom penaos ar guzenit deus ar blavez labour memestra, me dalek ar blamañ a ze on eus bet yal rajou gant an FSR, a zo memestra toz da daougen 1000 €, pez ne ken entra. Hag ar blamañ vo galoupet dare, a gant meus berant dorm frifurch, ba kuzul a refur, bodet amañ, ba karez da debat. Amañ digouet ba kuzul refur a redadek n'an olier te peus kemeret peurs. Ter gwech deus renk, galaz dispegodim un tamm penonz peus labouret. Reseo reom ar ger war an urziater an ul deuliadoù zo bet rak dibabet, ar blamañ oa pevar doser war nugen, pez zo kalzig al arbour, pegur a liez e meur gant deuliadoù founuz mat. Ma meus ra kemen a raktresou zo, dostag e roet al roioù digant ar redadek, wit jikour de choaz, reolennou, petaman bevenou, wit kas an dibab de ben. Ya, reolennou zo a raktresou a rank digas un drabenak da vat da brezonek, a rabat deo bea a raktresou personelrik la kom, rede deo padou de namzer ien tam benak,
Evel just, ive bebloaz, evez roet un tem da redadek hag a raktresou a zo... Deus dalhet kont eus an tem o beroet, un dragen ben a gouspen eo evito ive. Evit pep raktres evez goulennet ur budget restis. Hag evez studiet da ketus. Drema zo studi ver boda da zo tud a vicher ar tachen bedachen. On gwez da velet a reiz eo pen eket, pe c'hwezet e ben un tamm an trao, fin... Setu, hag nevez ket roet breret kenevet ar zammat goulennet, ar c'haller digresken tamm, a kaver e oa pe goulendre, me a kaver e dedennouz ar raktres, me zeus be goulendre a ran, ar c'haller e tammig nebet a chikour mem stra. Ar pal ne ket ober plijardur ar muiañ posible tut, me de gurionez klas dibab ar raktresou talvoudusa, hag edouaret a re ur gwir chikour deo. A oena te ar wechkentan dit kemer peurs ben a fin. Ya, ar wechkenta din kemer peurs heuzul. An eke re bonheur a gerigez war de chouk, ma mesra? Non, pe gant niz ur strolat, niz an de benag aze o dibab o eskem, hag ar pez a zo dedenus e vefe meur a eni vid eskem, hag a vechou ben a fin te a eru gant ur menoz o la da ar etrez de a blidin, a ben a fin o eskem, e gompreniez ba nan bez eus tra, pe tra montra nezaket hag e chanchez ali, sti an dreze zo dedenus ie. Un tolkeir a redadek evit rei ur skeudenn vad deus ar brezonet a rei ron d'ur bean tut da gregion tan. O benvek interesant ie evit dastum a ran a jekour a vrezonagerien de vevan en o yez ep gortoz an aluzen. Met gouda feuze ne ket ezet gouzout penonz ober war-dro an aranze. Paral an 1-4 cm a vein brujunet bekere o ejou. On dra bennak edel a c'hallakat diez tud zo e a fet a c'hall behan ad kavet deus an eil redadek di ben a memeus reo o choaz a raktresou hag o vean jikour adi. Un darvoud a fijans e a redadek vel malare unan eus a penou braz. Amant zo dodennou, de bleustri warne e oe derel de vont war en amzer de zon